zingkâl hun ah ama kengbul ah i doi i ngai, i lungkham, i beidon, i haksatnate, taksa leh thagau i poimawte donkhawm theina lai ding ah Lalpa'n mi zisiate hun phalo lak kâl ah damna phat pha ei piak ziakin Pathian kiang in a masapen in kipâk thu um hen la. Pathian hi mu thei in, Jesu hi i biakin sung ua hi a um hi, ahiloleh a pang hi ti mu thei dingin i lak ua hi hung kichu hen lang i le chu, pauchap kâl, biakin lût kâl hi kithanuam ma ma dingin ka gingcha. Taksa mitin chu i mu thei pua'n a, himaleh le i lak ua hin Lalpa Jesu ka min a pani pathum la kikhop khawmnau ah, kei a pathumna, a palina pang ka hi a ti. Ziak a chun Lalpa i lak un a pang a, i tam i tawm in thada him him puai tin, i thupi ding ah hin ka lungthim in Peter thot khat bung 5 châng 7 Bible châng kilâk ma ma hi. Zia hi Pathian in ka lungthim ah zia Bible châng a pat hi holim ding ti hi a um ziakin, zia hung sim ing ka tin. Kei le Peter thot khat bung 5 châng 7, Pathian thu ngaithai tiu. Peter thot khat bung 5 châng 7. La lungkhamnau zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Pathian in a thu thiangtho i simdawteu i leng uh â dingin thak in ei maljawl piak hen la, panpina tawmcha la mang tiu. Ei hepitu ka Pathian uh, he Pa, tuni zingkâl hun tiang a ka lungkhamnau, ka beidonnau, taksa lam ah ka lungkhamnau, thagau lam ah ka lungkhamnau, ka mimal, ka insung, ka kochuam, bangkim ah ka haksatnau, ka lungkhamnate haw, nangma kengbul ah ka doi ka ngaite haw, ka kochuam, ka mission sung leh gam sung ua ding ah donkhawm theina lai ding ah hun pha la lungsiatna ka don ziak un kipâk in la kiang kipâk thu ka gen uhi. Aw ka pu sawlchâk Peter, la nungzui ahi, he Pa, Apostol Peter kam suak mang ah nangma'n tuni la kochuamte â ding ah lei la piak Bible châng, la lungkhamna zosiau ama chung ah, Lalpa chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai ti Bible châng ka hung simdawknau a pat pauchap khawmna ka hung mat pat masang ua la thu hing chawm khat hung ngaitha ding ah ka hung kisingsakna va keima gentu leh, aw la kochuam mite haw, ngaithatute haw, ka thinlung chiat un keima gentu â ding ah le, ngaithatute â ding ah le, nang in poimaw la sakte zawk chu la thagau in ka thinlung ua thu hung gen dingin nangma ka hung chial masau ahi. Tichun Lalpa, la thu ka ngaithâk ua kipat ahi, he Pa, ka leng tak ua, Lalpa, ka lunggilteu sukkha ka um a, tichun keihaw'n le ka ginnau nangma ah ngazaw diak thei ding ah Lalpa, la thu ka phatchuampi thei ngeina ding un ei kithuapi, ei panpi dingin la khut ah kikolsak in, ka Lalpau Jesu min la panpina ka hung don masau ahi. Amen. La lungkhamnau zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Tuni hin taksa lam ah le, thagau lam ah le, i lungkhamna, i nisin hinkhua hin kilungkham zing khel lo maleh le, a lungkham kha lo, lungkhamna neilo, nei kha lo hi i um ding ka gingcha pua maw. Insung nêk leh châk hawlna kawng hi hen lang, i chate lekha simna kawng, service hawlna kawng hi hen lang, ahiloleh sum leh pai i hawlna kawng hi hen la, damna, hisêlna kawng hitaleh, hisêl lona thu hitaleh, ahiloleh i kochuam buaina, i mission buaina thu hitaleh, i insung buaina thu hitaleh, lungkhamna huaise deu khat la nei phat tak u leh chu i mu thei ngailo, i mu thei ngailo. I khat law leh le i dipdap ngawi ngawi mai ahi chu. He kha chiat ven la tiu, experience kha chiat ven tiu maw. Zia haw zosia kha i lungkhamna, Lalpa'n i Bible ah chun la lungkhamna zosiau a ti ahileh, bang lungkhamna le a cover, a huap vek ahi ti hi a kichian a. Taksa lam ah lungkhamna, hun chawm khat â ding ah lungkhamna, neucha lungkhamna, lian tak ah lungkhamna, thagau lam ah lungkhamna, kochuam lam, insung thu lam, bang lam bang lam ah lungkhamna zosia tut theina Lalpa i nei hi vangphat um ma ma mai hi. Zia Bible châng tawh kinaipi deu pen ding ginchat um khat, Sam number 55, châng 22na chun, La puakgik chu Lalpa chung ah nga lechin, ama'n hun hi hat in a. I puakgikte Lalpa chung ah i ngat ahi chun, ama'n ei dawn zangkhai ding, ahiloleh zia i puakgikte kha le paw zo ding ah hatna ei pe ding tina hi mai ding ahi. Ama'n hun hi hat in a ei ti. Ziak ah chun tuni hin bang gual haksatna, bang gual gentheina, bang gual lunggimna, lungkhamna i nei em? Ziate haw kha i puakgik ahi chu, i lungthim in a puak lel ma mate, i mu theilo khop ah, an du lo khop ah, ahiloleh i khatlaw lai a le i lel bêk ziak ah i mut khâk lai, i khatlaw lai a le i la geldok zel a, i mut sung bep cha chu i lungthim chawldam ahi chu. Ama bo chu i khatlaw phat tak le, zia i lunggimnate khan ei hung hetdawsak kit a. Zia chun i mu theilo in, dipdap in, lupna chung ah chun i kilek châng le um ahi. Maw, zia hun lai chun Lalpa chung ah i nga sek na em, unaute haw? Ahiloleh mawk lungkham mai, mawk lunggim mai, mawk lungngai mai i hi chun chu, i pu sawlchâk Peter in ei chial ahi. La lungkhamna zosia ama chung ah sep tha'n, keima'n le ka dam lai ah, Lalpa na ka sep lai ah, ka zi ka chate don lo khop ah Pathian na ka sep lai ah, ka ngamat dingte, ka sumhawlnate buai ta ka um lai a le, aw Lalpa, bangkim nusia in nang ka hung zui a, ziak chun van gam ah chun bang ka mu diam ti a la dongtu chu ka hi. Ziak ah chun Lalpa chung ah chun ka lungkham, ka beidonnate ka la se thâk ziak ah chun Lalpa'n ei la panpi sek a. Ziak ah chun ka experience a pat keima'n ka hechian ta'n. Ziak ah chun nang un le Lalpa kiang ah chun la lungngainau chu sep tha le chun Lalpa'n hung dawn ding ahi, hung panpi ding ahi ti a mu chian ziakin Pathian lopina chang hen la. Genesis bung 45 châng 11na chun, zia tak ah chun ken hun enkol ing ka tin, kial umna ding kum 5 a samna lai ngal in, chutilo chun nangma, la inkuante leh la nei zosia hi tawh la hung chatga lona ding un. I pu Joseph in Aigupta leh Kanaan gam muntin gam bangzat hemte kha kial a la tung a. Zia na khan a suapite'n Aigupta gam ah bu a um hi ti het lai un a chiau a. I pu Joseph khan chu a la he ma ma a, suapi a ute kha, a ute'n a he ta pua a, kimu lona sawt ahi tâk bep hilo in, zia gual ah governor hem, Aigupta, Egypt gam ah vaihawmtu a vak pan ding kha chu gingcha lo him him ding ahi a. Ama la Aigupta pau, Egyptian language ah, Egypt pau ahi tâk ziak khan Hebrai pau chu a he ma ma ahi, himaleh le a kihetlosak ahi. A tawp in a hung kiphuangdok a. Zia chun, la pau, ka pa chu a dam nalai em? Kin gang tak in chia un lang ka pa chu hung pui un. Zia tak ah chun ken hun enkol ing ka tin, a suapite a vaithâkna bu pua hungte, kial kha kum 7 tung ding ahi. Kum 2 bei pan pan a beidong ahi tau. Kum 5 vâtna lai hi, ziaziak ah chun kum 5 a vâtna lai in, chutilo chun nangmau le la inkuanteu leh la nei la nga zosiateu chu bei mang intin, chaga la tin uh, thi man khan lau, keima'n hun enkol nang ka. Maw, Genesis bung 47 châng 12na in i pu Joseph ma ma, Joseph in a pa tawh a hung pui tai, a chawm lam in gen hiti. A suapite tawh a pa inkuante zosia chu a tamdan dungzui un a nêk ding uh a pe chiat a, a vâk tai. Ramesh gam chu gam pha ahi'n, hampa hing dip dip in, gan gual ching, gan belam ching ahi ziak un, a ganteu nêkna ding phatna mun ahi ziak ah chun zia tak chu Pharaoh phalna in Ramesh gam ah chun a chênsak ua. Ahinla, a gan gualteu â ding ah hampa an pha hi ziang maleh le, bu piang nailo, lo kitho thei nailo ahi ziak ah khan, i pu Joseph in a pa tawh a suapite tawh a pa inkuante zosia chu a tamdan dungzui zel un, a tu a chateu, Reuben zi leh chate, a tute, Simeonte, Isakarte, Zebulonte, a ban ban ah a chateu a tamdan dungzui zel ah chun i pu Joseph chun a suapite, a pate haw chu a vâk ta ahi. Zia tak ah hin Joseph hi i Lalpa Jesu Khrista tawh tekhin ahi ti le hin kigen khial lo ding ahi maw. Ziaziakchun i Bible in, la lungkhamna zosiau Lalpa chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Kial kum 5 umna laite, kum 2 kha le ama'n a la vau ahi tai. Kum 5 umna lai hi. Ziak ah chun gâl ah bu pua chia lum let ding uh kha thil haksa hi. Ziak ah chun hung kitok mai unlang, keima'n hung enkol ing ka, keima'n hung chawm ing ka, a ti. A ziak chu country, state le hilo ahi, Manipur a pat Nagaland a chia di le hilo ahi maw. India pat a China ahiloleh gam foreign ahi chu, zia tak ah chu sabiltung ah bu nêk ding pua chia chu hak ma ma ding ahi. A sabiltung uh le lel ma ma ding ahi. Puak gik pua ma ma ahiu. A ganchateu sabiltungte bep hilo in amau le chawl ma ma ding i gingcha ahi. Ziak ah chun la lungkhamna zosiau ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Tuni hun ah hin internally displaced persons i ti a, IDP. Gâl ziak a kum 2 hung vâl to ta relief camp in, nêk leh châk tasam lo a, nik leh puante, ahiloleh sabonte, hanawtnate, hanawtna lote haw tiang in, Pathian in India government mangcha tuni tiang ei etkol ziakin Pathian lopina chang hen la. Manipur government ei etkol ahi pua, India government ei piak le hi diak lo hi, Pathian in maw, India government mangcha ah, kum 2 ei vâk ta chu la, kum 5, kum 10 a umna lai diam kihelo ahi. Joseph in a suapite kha a vâk ahi pua, Pathian in Joseph mang ah a suapi Jakob, Israel leh a suan a pâk a vâk ziakin Pathian lopina chang hen la. Ziak ah chun tuni hin la lungkhamna zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gêl nai. Genesis bung 50 châng 21na chun, chutichun, lau kiu inla, nangmau leh la chateu nêk ding hun pe zing ding ka hi, a ti'n. Zia gual ah chun a thau a muang ta'n, a thamuan ta'n ka tina. Joseph chanchin a tawpna ding zia tiang ah chun, a pa Israel, Jakob chu a hung thi ta, a upat tâk ziakin, a pa thi phat ah chun aw, a suapite chu a lau tau ahi chu. A suapi pau, a nau pau Joseph, Aigupta governor pa kha a lau tau a. A neu lai a la eng bawl uh, a la thâk guat uh, a pa a la thep bawl uh, a geldok uh, tu'hin chu i pa a thi ta, phuba ei la ding hi, ei gawt ngei ngei ding ahi tai tiu a, a lau ma ma tau ahi. Mi gam ah um ahi ngal ua. Zia gual a lauthawnate haw, a beidonnate haw a het phat in, i pu Joseph in a thamuan kit a suapite chu. Chutichun lau kiu inlang, nangmau leh la chateu nêk ding hun pe zing ding ka hi, i pau thi ta maleh le, la nêk ding hun pe zing nalai ding ka hi, ti'n a thamuan ahi. Tuni hin unaute haw, taksa chun i pa um talo maleh, i pawsal um talo maleh, i nu um talo maleh, ahiloleh i kingakna pen, ei vâk pen, ei chawm pen, taksa lam bep hilo a thagau lam ah le i kinepna pen i insung ah um ngei ding ahi maw. Ama kha um talo maleh le, lauthawng kiu a, beidong kiu a tina hi Bible in. Tuni hin i gitlo ziak ah, i puak gik, i lunggimna le um thei, i bawlkhial ziak ah, Joseph suapi pawsal pasawmte, a ute chu Benjamin panglo ti taite, a u pasawmte khan a bawl genthei uh, a gitlo bawlkhial ahiu ti kha a kihet ziak ua lau ahiu chu la. Diktak in a la um hen lang, a la bawl phau hen lang, a pa Jakob in a chapa Joseph a hepi gual ah khan amau le, aw bawi, zia gual chu ahileh a phai, zia gual ah nang chibai ka bûk ding uh ahileh a pha ma ma hi, Pathian lemguat hi ding ahi ti kha hethiam uh hen lang, pom uh hen lang hileh, mang neipa hung ta, i tha diu ahi a tiu e maw. Aw, a suapi pawsal pasawmte ziakin gentheina men thuak lo ahi. Suangkul genthei tak in, zia gual ah khan kum bangzat hem genthei tak in a um a. Potiphar zi'n zia gual ah a bawlsiat lai ah, a ginum ziak ah suangkul leinuai lam ah genthei tak ah um lai a mang, zia gual ah lengpa'n a nasêm ding ah a hung puidawk kit phat leh a ti a, mang a lepi kha, himaleh hemil amau khan he phâk talo ahiu. Ahileh zia a gen ah khan chu a umna hi haksa ma ma hi. Zia gual gim genthei tak ah ka um hi ei hung he zing un, a la he phâk talo maw. Zia gual ah chun a suapite bawl ziak ah chun i pu Joseph in genthei bangzat, kum bangzat a la tuak em ti vang chu detail in Bible in ei gen talo ahi. Joseph chanchin hi ka sim cheng leh ka mitthi luang lo ka pua, ka lungsiat ma ma. Ziak ah chun Joseph hi Bible ah ka hero ahi ka ti ka gen sek a. Ahileh zia gual ah chun a suapite'n a bawlsiat ziak un a pau a dam lai kha chun chu a lung a muang mai mai chu. A pa thi phat ah kha chu amau le lungmuang zo kit talo ahi. Zia gual ah chun i gitlona ziak ah, bawlkhial i kisak ziak ah i puak gik le um ding ahi maw. I diklo ziak ah, i fello ziakin le um ding ahi. Himaleh Lalpa'n bang gual lungkhamna, gitlo ziak ah lunggimna hi ziang ta le, Lalpa'n ziate haw chu ka kiang ah hung kisurrender un, la gitlonau, ahiloleh la puak gik, la lungkhamnau chu hung bun thau un, hung kiphuangdok un, keima'n chawldamna pe ding ka hi, Lalpa'n ei ti. Lengte pakhatna bung 17 châng 4-na chun, Pathian in a suak Elija kiang in, Israel lengpa Ahab, Ahab hi Baal ho ahi. Ahab in Elija jawlnei Pathian suak hi tha a guat sek ahi. Chun khawkhâl ding thu, guazuk lo ding thu, kum thum leh kim lam guazu lo ding ahi thu, leng Ahab kiang ah a gitlo ziak ah Pathian in Elija a sawl ah a va gensak lai in, Pathian in Elija hi Ahab ah kipat ah kisêl mang dingin thu a gen a. Zia chu Lengte pakhat bung 17 châng 4. Zia kipat ah hin chia inla, Jordan sua lam ah Kherith lui kiang ah va kisêl in, zia lui tui chu dawn in, chuleh zia mun ah chun nang hun vâk dingin va âkte chu thu ka pe zo tai. Zia kial kum sung ah hin i pu Elija hi zia tak ah luicha tui kha a dawn a, Pathian thupiak dungzui in va âk in zing leh nitâk ah vaithum le sa a va thak piak sek ei ti chu la, kidang ma ma mai maw. I pu Elija in a lungkhamna hi Lalpa kiang ah tut sek a, Lalpa kiang ah tawp mai a, ziak ah chun Lalpa'n a hemil pua. Pathian in i lungkhamnate ama kiang ah i tut ah ama i ginchâk nak leh chu Pathian in matchâk maw neilo ahi ti a kichian khawp mai a. Sabiltung le a mangcha kha la maw, a mat nuamna um hi ti sermon ah Palm Sunday i ngaitha zing uh kha la. Zia gual ah chun va âk le mang theina lai ahi chu. Ahinla zia tak lai tak Kherith lui kiang ah zia luicha tui kha le a hung kang ta. Ziaphat ah hin a ban ah hin kum thum leh kim kha la bei nailo hi ziakin a ban vak sim kit hi ti. Lengte pakhatna bung 17 châng 8 châng 9-na chun Lalpa'n Elija kiang hitin a gen kit a: Tu'hin kipan inla, Sidon Zarephath khua ah chia in, zia chun va chêng in, zia tak ah chun meithai pakhat nang hun vâk dingin thu ka pe ta ngal in, a ti. Lalpa'n a thu ei maljawl piak kit hen la. Zia tak ah chun Zarephath meithainu chu nang hun vâk dingin thu ka pe zo tai, a ti kit ta. Maw, question khat bawl di hile hin, Zarephath meithainu hin i pu Elija hi a vâk ahi em? Ahiloleh Elija'n meithainu leh a chapa hi a vâk ahi em? Khoi zaw a dik zaw diam? Ahiloleh kua zawk in kua hi a vâk ahi diam? Dan i gen u khan he ta ven la tiu maw. Pathian in a vâk ahi chu. Pathian in Elija le a vâk, meithainu leh a chapa. A chia meithainu kiang in, ka dawn ding tui ei pia'n, a ti a, tui dawn, a dawn ding tui la a va chia kâl ah chun, a chia ah chun, la khawngai ti, ka nêk ding vaithum le ei hung choi piak in, a ti. A le, meithainu'n hitin a dawnhu ta, vaithum neukhat siam ding tawh, sathau tholat neucha um ai chu, kan khat ding bep gel um ai chu. Zia ka thingkang chom uh hi, ka chapa tawh ka thingkang chom uh hin vaithum chu siam ing ka tiu in, neng ka tiu in, ka nêk zaw phat tak ua leh thi ding ka hi tau. Ahileh kum thum leh kim sung veng veng chu zia chun Meithainu vaithum châng buang leu bei thei talo, a thau le kiam talo. Zia hin Pathian in Elija le meithainu leh a chapa pa hi kum 3 leh kim sung ti mai tai ti, zia sung chu a vâk kit ahi ti hi i mu ua. Ahile, Thuthung Thak vak lut zot hitin, Mathai bung 11, châng 28, 31. Bible châng kilâk ngen ahi. Nanghaw sêm gim leh puak gik paw zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Ka ngawngkol hung puak inla, ka kiang in zil un, lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi; tichun la thagau â ding ah chawldamna mu'n lau. Ka ngawngkol a nuam in, ka puak le a jâng hi, a ti. Lalpa'n a thu ei maljawl piak kit hen la. A zi nei masang ah Kamo Tampak ah ka um lai in, ka nu chawmkhat ka umpi a, Pausonnu tawh Jamesonpi a he um hi ti le, thingtâng lam ah na tum a va hawl sek u. Ka gai sek le le, ngari man, chi leh malcha man a pan le le phachuam cha lam a ti. Phal lo vang ah chu mi, i nu i pate mi fel haw ahi, tu le i pate i nute um lam, Kotangkot lam leh a dang dang ah um, Mualkawn lam ah kuku. Amau hai chawl ta ni ti le le, ka nu doi bang khu, Khamuanlalnu bang khu le, a chate'n gai gai ma khu chawl kei lo, a chau a chau ahi vang. Zia gual hi a tângpi nu leh pa a la felte haw hi a khuti ua maw. Damlo leu le a pei li li na kua leh tawi tawi zing. Kha a vitamin a hi sêlnau zawk le hi ding ahi. Ahinla ni khat chu ka nu hi a hung tun ahi, Pausonpi lawi tawh, Jamesonpi lawi tawh hung tun ahi. A mai le âm hi, hi ding a lel dan dan chu, a lawite chun, la namkol hile a sîng bêk bêk ahi lam a ti ua. A namkol kha le aw chual deu a kihun chet a khan koi vak siam leu chu, neukhat chu a puak le chu awl deu mai thei hi maw. Ama kha a puak gik kha tawh a ni hat lo ahi tâk tawh, a namkol fu lo kha tawh i le lel ma ma zing a, lungsiat um ka sa. Le, ka lawite khat in a thugen sawn ka het khat. Pawsal khat hin bawm law, basket a ti, bang van a hem chu ka he pua, a zoh ding ahi diam, bazar lam ah, lamlian dung ah, lamlian pam ah chun zia puak gik tak chu a lun a khuk a, a pua a sia ahile, truck Tata khat mi khat in a hung tawl a. Ahileh bazar a tunna ding kha gamla mang nalai, a thil puak kha la a gik hi ti kha a vak he thei ngal a. Zia khan ama le a gari kha kham a, Tata chung kha a kalsak ah a puak ahi. A driver pa khan, ka mi puak pa, ka panpi pa hi kipâk diam a ti a, zia a lai le lim et um ven teu maw. Zia pen a kha a driver pa khan a vak en ei leh, a mi puak pa khan a bawm puak kha a lu khuk nalai. Tata chung ah chu vak koi tha le chu pha ma ma ding hi, tipi a lu chung ah chu khuk nalai chu ti um nalai. Hile le a tungvak chu tungvak chuam intin pha chuam lo en ti. Ahinla a puak gik kha chu jang chuam lo ei chu. Ahinla zia kipat ah eu ni zildaw ding ua ka vak doina chu, zia chanchin ka vak genna chu bang hem ti leh, tuni hin i Lalpa Jesu'n, nanghaw sêm gim leh puak gik paw zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Ka ngawngkol hung puak inla, ka kiang in zil un, lungthim ah nunnêm leh kingaitawm ka hi; tichun la thagau â ding ah chawldamna mu'n lau. Ka ngawngkol a nuam in, ka puak le a jang hi, a ti. Tuni hin Lalpa Jesu Khrista'n ei chialna, ei khawtuana, ei lungsiatna, mi tamtakte haw hin i hetlo ahi diam, ahiloleh Setan hin a hetchian ziak ah chun, Lalpa Jesu Khrista kiang ah hin i gitlo ziak ah, aw, hing tâk ah le, thi leng le van gam kai ding ah le kigingcha lo, ahiloleh Pathian in le ei ngaidam thei ding ah kigingcha lo khawp ah khenkhatte chu gilo kisa le um ahiu chu, nang le la khuti kha diam? Ahiloleh a lunggimna, ama gitlona ziak le hilo, mi khat phatlona ziak ah, mi khat tawh kinak ziak ah, ahiloleh thil dang dangte haw ziak ah, min a awimaw ziak ah, lunggim ah, beidong ah kingaise ma ma le tamtak um ding hi. Ziate haw kha mawk thasiat, ahiloleh mualpho kisa, zakcha kisak ziak ah mi lak ka le ta ngam lo, lawi lak a le pang ngam lo ti bang mi hi bei lo ahi. Khenkhatte vang chu kikhailup khawlaw hi le um eu chu la. Lalpa kiang ah kha a chawldamna, puak gik zangna um ahi ti kha Setan in hedok khan a ti. Mihingte hi a hete ei u Khristiante ziang le Lalpa kiang ah chu va ngak thâk ding leh i lungkhamna zosia va se thâk ding ahi zing lai ah sep thanuam lo ah khat kiang zaw ka va tut tawl tawl ah i um ah khan chu, aw unaute, umzia um lo ding ahi. I lungkhamna, i lungnatna, i lungoilona, i inveng, i lawi leh pai, i pi i pu, i nu i pa, i suapi u leh nau kiang ah vak tut khan chu zang chuam khel lo ding ahi. I lungthim a dim let kha, i kam ah a pawtdaw phat leh neukhat chu na vakna um leh kilawm chu bang tho. Hilele chawldamna taktak chu um lo ding ahi ti hi i hethei ahi. Tuni hin i Lalpa Jesu Khrista ei hepi, ei chialtupa hin chu hepina nuai ah, dan nuai hi talo ah, khawvel dan nuai hin chu lunggimna ding a tam a, i bawlkhial khâk ah, i sukkhial khâk leh action chia ding a tam ahi. Ama bo chu i Lalpa Jesu Khrista nuai ah, thuthung thak nuai hin chu dan nuai ah ki um talo ahi a ti Bible in. Dan nuai um hi talo, Pathian hepina, Khrista hepina nuai ah um hi ta. Ziak ah chun Lalpa'n ei hepi a, zia gual puakgik neite haw chun i puakgik, i lungkham, i lungngainate haw kha ama kiang ah sep tha ding Lalpa'n ei doi hi. Mathai bung 6, châng 25, 26 vak sim kit hitiu. Ziaziakchun ka hil ahiu, bang ka nen, bang ka dawn di aw tin, la hinna thu leh bang ka sil in, bang ka chêng ta di aw tin, la taksa thu ah lungkham kiu in. Nêk ding sâng ah hinna lopi zaw hilo a hem? Sil leh chên sâng in taksa a lopi zaw hilo a hem? 26. Chungleng vachate hi en un, bu a tu puau in, a ât diak puau in, bu bûk ah a sunglut diak puau hi. Himaleh la Pau van ah um chun a vâk ngal a, nang uh chu amau sâng in gam cheng in la lul zaw hilo a hem? Lalpa'n a thu ei maljawl piak kit hen la. Unaute haw, Pathian in ei hepi dan a lopi khop mai a. Tuni hin i tumpi, i gil a kial ah, i tai a tep ah, i gil a kial phat leh i tumpi vana ding i hawl chu a poimaw ngei nai, i hinna ding ahi ziakin. Ahiloleh nik leh puan neilo i hi lai le, sangawn i hina kilat lona ding ah nik leh puan chu, van chu i poimaw ngut ma ahi. Zia bep chu le hilo in, tu'hin khua a siat ziakin vot i sa, puanlum, phalbi lai vang leh puanlum bei in, jackette, blankette bei in, nuam tak in i mu lo ding ahi. Dap thuak le hin khawsik hi tante'n ei phan tin, ahiloleh damlo in le i thi mai ding ahi maw. Nisa sat lai a le, a vot lai a le, hi chun nik leh puan kha i poimaw ahi. I gilkial i dangchâk lai le, i nêk ding dawn ding chu i poimaw ahi. Himaleh le, zia haw mai mai kha buaipina ziakin lungkham pua, lungkham kiu in a tina hi zaw ahi. Zia haw kha a poimaw puai ti hilo in, zia haw kha poimaw zing leh le, zia haw mai mai taksa thil nêk leh dawn ding, hausaknate haw buaipina ziakin, aw, la lungkham mai u ahi a, zia haw ziak ah khawvel taksa thil ziak mai ah lunggim leh beidong leh, zia gual ah lungkham la hiu chun chu la thagau â ding ah hinna, chawldamna kha chan thei la hiu a tina hi chu. I thagau â kha poimaw ma ma, poimaw zaw hi nalai. Ziak ah chun, tuni hin gan vâk chiat ding hi a, khenkhat chu uicha doi ma ma, lungsiat ma ma i mu. Uicha chu lungsiat lo chu ki um ding ka ging che pua. Khen chu uicha hi en pei lo ka ta. Nam le nam sia. Chuleh, i sukman di phat leh le lungsiat um talo, kithuak zo lo. Ziak ah chu vâk lo mai vai ka ti khe. Gancha lak lak ah pil lawi khat ahi ziak ahi maw. Ahileh i uicha vâk, i gancha lungsiat ma ma, i vâk khat chu gilkial in ei khan sa ne tin, i sagu kiatte haw bang chu a gudawng deu, ahiloleh a phe bang zat hem, a uai deu bang chu i nêk theilo khenkhat bang chu i pai a. Hilele i uicha kha pe nuam lo in, Vok an nen in ahiloleh khoi tak em in kipai hen lang, kidak paina'n kihâl tum leh, i uicha khat a mei pêk lik lik hen lai leh a mitthi pawt leh, nang khat la sa le nga kivât lo ah um di, la uicha kha zia gual ah chun um leh, kua he zia gual ah bawl ding? Kuama um ding i gingcha lo hi. Zia malak sâng ah chun khenkhat chun a uichate nêk ding sa a chawkpiak uh chu la, âksa, bawngsa maw, ama nêk sik sik le a piak uh le um ahi. I pe sek uh ahi. Aw, Lalpa Jesu'n, nanghaw migilo in bawn la chateu thilpha piakna chang le a tu leh, aw, la Pau van a um chun a donte chu thilpha pen a lawm lawm in a, Lalpa lopina chang hen la. Unaute haw, tuni hin Pathian âng ah bang hem i doi uh? Pathian kiang ah pauchap ding hi ua, Lalpa, nêk leh châk thu in, sil leh chên thu in, chên lo chên thu in, i lungkham ahi mai thei, i beidong ahi mai thei. Himaleh Lalpa'n la lungkhamna zosiau ama chung in sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gel nai. Tuni hin Lalpa chung ah i lungkhamna i se thâk nailo, i se thâk thei nailo hi chun, aw, Pathian hi i suang zo nai puai, Pathian hi i taksang zo tak tak nailo ahi diam, Pathian hi i muang zo nailo ahi diam, ti hi i kikhual a ngai. Ahiloleh Setan in ei bum ahi diam maw? Setan in ginlana ei piak, lungtâkna, chapona, lululna ei piak khat to ahi diam? Ziak ah chun Pathian âng ah kisurrender hi ti. Pathian in mi kingaitawmte chu hepina pe sek a, mi chapote le do sek hi. Ziak ah chun Pathian khut hat tak nuai chun kikoi niam un ei ti ahi. Mihing kam hi genkhial gen ua, Lalpa'n ei ngaidam intin, i gen kha um sunte, Lalpa'n ama kiang ah i lungkhamna zosia, taksa, i chate etkolna, i nupa'n kikâl hi hen lang, i têk i mo tawh kikâl hi hen lang, i tu i chate khankhua ding i gêlna hi hen lang, i kochuam mission hile bang gual in a hung chia dia aw ti i lungkhamna le um ngei ding ahi. Ahiloleh Meitei gâlte haw ziak ah hinle bangtik le zia gual hin kiting, zia gual hi i gam hi hung thaveng thei diam, i in mun lum i bêl kit thei diam, i gam lam ah i chia kit i chêng thei diam, in leh lo nei nailote'n le bangtik leh in leh lo ka lamdok thei diam, ka suangdok thei diam ti i lungkhamnau a tam ma ma mai hi khawvel gam ahi. Ziak ah chun zia lungkhamna zosiau chu Lalpa'n, kei kiang ah hung sep thau in, keima'n puak piak ing ka, keima'n zu dawn zangkhai ing ka, ka ngawngkol a nuam a, ka puak leh a zang ahi. Zia chun chawldamna mun lau, ti ei tiampa Lalpa hi a git um ahi. Ziak ah chun ama hi muang ngam hitin, ama kiang in kisurrender hitin, aw Lalpa, ka puak gik zosia tawh la kengbul in ka hung hi. Lalpa, keima hatna'n, keima pilna leh keima chitna'n ka puak guat ahi chun chu paw zo lo ma ding ka hi. Lalpa, nang in ei panpi in, nang in ei puakpi in, ka lungkham ka beidonna zosia nangma kengbul ah sep tha ding ah Lalpa, nang in lei tel, lei genpiak hilo a hem, tin, la lunggel lungkhamna zosia kha bul bang he a la hi. Zia kha nungâkte'n hung hawl unla, zia kha Pathian chawihoina'n sa hitin u. Eima lungkhamna lunggimna zosia i pauchapna item hi zing hi a ta hile, a dang a kitâk langte kha pang nailo in, zia chu item khat in pauchap hitin u. I pauchap zo le, hun voptu'n ama'n hun kilâk kit ngal intin, i genkhialte Lalpa'n ei ngaidam intin, i gen kha um sun Lalpa, i lungkhamna zosia ama chung ah sep tha thei dingin Lalpa'n a thu ei maljawl piak ta hen la.